кӀалъалеб буго МахӀачхъала. ГӀинтӀаме «Улкаялдаго унтараб суал» абураб гарачӀвариялъухъ. Байбихьуда рагӀи республикаялъул наркологиялъул диспансералъул бетӀерав врач МухӀаммад ХӀайдаровасе. Абизе бокьилан, нилъер гӀемерисел гордаби хутӀуна законалъул, кинал абунани, гьанже студентазул, цӀалдохъабазул ихтияр гьечӀого, нилъеца халцин гьабизе бегьуларо, рес гьечӀо нилъер законалда рекъон гьел лъималаз. Бугищ гьезул гьез гьабун букӀанада наркотик, яги гьекъон букӀанада батӀи-батӀиял дараби бегьуларел. Президентас поручение кьуна, хех гьабун законги хисизабун, киналго цӀалдохъаби, школазул, студентал, вузазул, гьел киналго чагӀазухъ хал гьабизе ихтияр кье. Нилъер республикалаги камуларо, доба Россияла гьадин букӀинчӀониги, нилъерги дагьадаб ккунги жиб-жиб соналъ 6000 рахуно нижер учетала ругел, нилъеца жалго рачӀарал чагӀи гурони. Учеталиги росуларо, гьединабги буго нилъер закон. Нилъго ун лъалеб букӀаниги гьев час аскӀор инецин рес гьечӀо нилъер законалда рекъон. Гьеб 6000 хависел чагӀи, гьел руго основной молодёжь. Гьанже даже цо-цо раккуларо 30 сон баралдаса хадурги. Гьелъул бугеб квешлъиги, гьебги гьабсагӀат дида цӀидасан абизе нилъер заманги гӀеларо, нилъеда лъалаха тӀоцебе бетӀер соризабулеблъи гьелъ, ракӀ, печень. Цинги цогӀаги нилъер важный орган жизненный, гьеб жоялъ хвазе гьабичӀого толаро. ГӀемерисеб нилъер гьанибго бижунеб жо буго гамалидал хьун. Нилъер гьанибго мак бижула. Цинги гьелъ гӀемерисеб тӀар кьун хӀалтӀи гьабизе ккола, хӀукуматалъул хӀалтӀухъабаца гурони, госнаркоконтроль, жалго ругел нилъер жамагӀатаца росабалъ. ГьабсагӀат нилъер цогӀаги район гьечӀо, наркоман гьечӀо. Гьеб кинабго росулъ районазда гьенибги буго тӀобитӀула. Гьелги цӀикӀкӀунаро. Гьелъ цинги бокьилаанха, киназдаго, магӀарулазда хасго цо рекъараб нилъер гьечӀеб гӀадат буго, гьеб жо жиб бутун, гьеб гӀарцуда балагьичӀого, гьеб жо тӀоцебесеб халасаяб хӀакъ нилъее батулеб, нилъер организм чӀалеб гьекъолеб жо букӀа, яги гьединал дараби рукӀа, яги гьединал наркотикал абулел жал нилъеца принимать гьабунани. Гьелда кӀар кьезе ккола цохӀо нижеца гуребги, жамагӀатал, росдал имамаца. Цинги вагӀзаби гьарула, инзанаб росаби, цо-цо росаби руго нилъер Советский район, Шамильский районала, къежо гьукъизабура гьединалго руго Болъихъ районала, цоги жиб-жиб районала руго гьединал росаби. Гьезаса мисал босун. МагӀарул районазда гьоркьоб бищун захӀматаб хӀал кибехун бугеб? Камураб район гьечӀо, цӀар ккун абичӀониги. ГӀолохъабазда цадахъ ясацаги гьабулеб гьеб. Нилъеда рагӀулеб Россияла гьадинаб гӀалагъажаги нилъер гьечӀо, цо рагьизе кканаха отдельный палата руччабаз. Гьелъ бицуна гьечӀха больницал жаниб. Гьелъ нилъерги руго, ну, гӀемерисел гьел, гьелги гьел пакъирзаби, гьел руччаби, гьел ругъун гьавларо именно росаби рукӀа цӀакъ близкий чагӀац. Буго гьединабги бачӀун, амма захӀмат букӀуна бугоха руччаби лечить гьари бихьиназасаги инзан. Цо наркоманас 10 чи лъагӀалда жиндаго хадув цӀалев вуго. Абулаха, 10-15 чи. Гьабула гъоз. Гъолъул магӀна щиб? Гъура кӀудияб гӀарац бугоха лъугьа гьоркьоб. Гъоз чӀобого кьола тӀоцебе. Рес къотӀиялъ гъоб ккезавула, зависимостин абула гъоб. Хадув абула гъосда гӀарац кье. Бичун босизабула гъосда гъоб. Гъоб гӀарац гъосие кибха букӀине гӀолохъанчиясе, бикъула, хъамула, преступление гьабизе ккола. Хадуб цинги гъос ралавула цоги чи, гъосие гъоб бичанани, цо гъосие доза чӀобого кьола. Гьединаб жо буго гъос, 10-15 чи хадуб цӀалин гьединаб даниял руго. Щиб гьабизе кколеб? Живго вачӀунищ гъол наркоманал? 10 чи вачӀани, гьезда гьоркьоса щуго, 10 чи бищун вуган живго вачӀун. Хадуб нахъеял эбел-инсуца хъизаналъ габурги ккун рачуна гьанир, жал дора рукӀана Москвала, Испанияла. Кирго рукӀана гӀарацги кьвана, гьанже бокьараб гьабилниги нижехъ гьанир кьола. Нилъер гьаниб буго 65 койка Махачкалала, гьабсагӀат Кизлярала кьола буго кӀудияб ункъо этажалъул здание для северного, гьединго Дербентала буго, доб южный регионалъул халкъалъе чӀобого. Цинги гьединаб рес буго нилъее гьабсагӀат гьезие кумек гьабизе, жиндиего бокьарав чияс. Гъов чи сах гьавизе кигӀанасеб харж бахъуна, МухӀаммад? ХӀисаб гьабураб мехалъ, цо къо цо 500 гъурущалъаги гьоркьохъеб ккола буго цо унтарав чиясе больницала вегарав. Кинаб жо бочӀо буго гьеб хӀукуматалъ кьола, на бюджетной основе. Гьагъаб гьабураб курс чан проценталъ битӀун кколеб? БатӀалъи гьечӀо, международный стандарталин абула, гьабизе кколеб кинаб жо перечень букӀуна гьоба. Кинаб жо нидилъамун, кинаб жо буго нилъер гьаниб. Гьаниб бегизе ккола 21 къоялъ. Хадув 4-5 моцӀ бала психологун хабар бицунаго. Гьаниса къватӀире унеб мехалъ къаркъалаялъе къваригӀунареб куцги гьабун нахъе риччалан гьец. БетӀер хисун бажарун норохъолъи заман къарагӀуна. Сонала жанив цо 50 чияги нижеца учёталаса вахъула, учёталаса вахъизе кканиги гьеб ккола, 5 соналъ гъов чи употреблять гьабичӀони гурони рес гьечӀо халги нижеца гъов вахъизе. Процентал гӀемер гьечӀо дуниялалдаги, нилъер цо дагьаб цӀикӀкӀун буго. Ну, гьебги гӀадамал жеги хун гьечӀин, жеги бугин гьезул яхӀ-намусин абизе бегьула. БетӀералъе сонал къарагӀуна. ГӀемерисел рукӀуна, жалго рачӀун, гъоб доза цӀикӀкӀунаб букӀун, гъоб лъала гъозда гъоб цӀикӀкӀанани холелъи от передозировки. Гьелцинги гъоб дагь гьабизе рачӀуна гьанирехъа. Хадур уна, анкьи бан гьаниса, бокьараб багьанаги батун, доб гьечӀо, гьаб гьечӀо гьабун. Цинги гьединалги рукӀуна халкъ. Жибго гьаб кинабго жо гьабун гьанирги ругонани, гьаб жояла рекъон, гьезул гӀемерисел гъоб жо бахъун гурин къачӀ вичи виччаларони. ГӀумру къокълъиялъул рахъалъ наркоманазул кинаб байнал бугеб? ГӀумру буго наркоманасул 5 сон, гӀемерисел холайил. Гьедин бугониги, цӀикӀкӀарасел кантӀуларо, гьавищ? КантӀулачӀо, гӀемерисел кантӀуларо. Нужер хӀалтӀухъаби росабалъе щвезе рес букӀунебищ профилактикаялъул хӀалтӀи гьабиялъул рахъалъ? Профилактика букӀуна батӀи-батӀи, первичный букӀуна, вторичный букӀуна, третичный букӀуна. Гьеб буго цинги основном гьабизе кколеб эбел-инсудаса, учительзабазаса, цинги мадугьалъияласа, кӀудиязаса, жамагӀатаца гьабизе кколеб жо. Уже медициналъ гьабулеб жо букӀуна, гъоб унти бугеб мехалъ унтияла данде гьабулеб жо, цӀидасан гъоб гъолде ккечӀого вукӀине. Бокьун уна гӀемер заманха, жиб-жиб районалда руго нижер врачал. Жиб-жиб министрас абун, Ильяс Ахмедович, тӀад жиб-жиб расала моцӀида жаниб цӀехоло гьес кварталалда, кигӀан хабар бицараб, кигӀан щиб жо гьабураб, лекция цӀалараб. Гьеб жо уже киналго медицинский хӀалтӀухъаби, фельдшерзабаса байбихьун, росулъ бугел. Городалъул врачазе щвезани, гьез жив-жиясда тӀад къараб бугеб 4 сагӀат моцӀида жаниб гьеб гьелда тӀад биччазе ккола. Гьелъул отчетги босулеб. Нижеца биччана методические рекомендации для учителей образовательных школ, для преподавателей вузов. Абурал методические рекомендации ниж хӀадурун руго гьелде. То есть материал нижеца уже хӀадурун буго, гьеб жо обязательно букӀине ккеларищха? А полициялъул нужер бухьен жо кинаб бугеб, бакӀалде щвараб мехалъ? А профилактика цадахъ гьабулани. БукӀинелъул дур хьул кинаб буго, МухӀаммад? КигӀанги лъикӀаб буго. Киналго нилъ хӀалтӀизе ккола гьатӀоцере нужги, нижги, киналго данделъун, киналго жамагӀат данделъун бичӀчӀизабизе ккола гьеб жо лъикӀаб жо. Гьанже гӀенеккизин районазда гьоркьосеб наркотиказде данде хӀалтӀи гьабиялъул диспансералъе нухмалъулев Шайх МухӀаммадица бицунелъухъги. Наркоманазул къадар гӀодобищ кколеб бугеб, борхулебищ бугеб, кинаб даражаялда бугеб гьабсагӀатдала? ЧӀвахӀ бухӀулев, гъов анаша бухӀулев чи далъун вуго. Дезоморфиниг абун буго цо гьабулеб жо гьанже квешаб жо. Аптекалъа дарабиги росун, гьоркьоб цо ацетонги гьабулеб жо, гьел чи гӀемер лъулев вуго къойитӀаса къойитӀе. Гъоб учузаб наркотикги букӀун, хъоршезе гьаниб магӀарухъ щвечӀони шагьаралъан гъолъе данде кколел дарабиги росун рачӀунев гьаниб жодоцаго бесулеб буго, гьединаб хӀисаб буго гьаниб. Районалда гъолъие нухал къеялъ аптеказулго доба гьабулеб хӀалтӀи хъаравуллъи жо бугищ? Кодоб кьун буго предписаниеби цо чиясухъ кодоб кӀигоса цӀикӀкӀун вообще кьезеги бегьулан анальгетикалха. Гъоб кьуниги, гъура эхесан щвелев гъозул росизал, ха. Чиясда тӀакъ гӀелеб буго, гьудул-гьалмагъзда тӀакъ гьабун, эхеса рачӀунев асланов росун анил гъосе данде кколещинал гъо гьал къваригӀулел залха, наркотик гьабизе жо эхеса босун бачӀунев гьаниб босун. Кинаб ригьалъул гӀадамал ругел, Шайх МухӀаммад, гьеб хӀалтӀизабулел? 20-сан 45 сонал, 45 сонал гӀолохъаби основной. Нужеда хадур кинаб районал ругел? Шамильский, Хунзахский, Цараца, Дерта. ЦӀунтӀа. ХӀинкъараб хӀал кинаб районалда буго? Гамильский, Хунзахский. Гьабулеб цинги профилактикаялъул хӀалтӀи кинаб бугеб? Жиб-жиб рузман къоялъ цо-цо росулъ гъожо гьабун буго, Загорье буго, росдал дибиргун, гъозги гьабула вагӀза. Гъоб квешаб жо букӀин росабас, ва гъоб квешаб положение щай гурони, сигаретал ричуларо росаби руго нижер Шамильский районалда. Администрацияз, полициялъул хӀалтӀухъабаз гьабулеб кумек жо, бухьен жо кинаб нужер бугеб? Участковыйасда хан определённый информация щвараб, гъоза цадахъ гьарулел хӀалтӀабиги руго, нижецаго гьарулаха, нижер чи просто дагьал вукӀин гурони, гъоз кумек гьабичӀо, нижеца щиб гьабилеб, гъол жиб росулъ вукӀун участковый. Гъос тӀаса щолаха нижее информация, цо пуланав чи вачӀун вугин, аслан гъол эхесан рачӀунев гъолин гӀолохъаби гӀадин магӀарухъе гъоб жо гьаризе. Гьанир ругел чи нижер цӀаличӀо кинабго, гъосда хадуб хакуйги букӀун нижер, нец постоянно гъосда хадуб контроль гьабула, ахӀула гьанив. Росдал лъазабун, росдацаги гъозда гъодинал чияда лъазабула, тот росу тезабизе буго дуда гьел дуца гьарун гӀолохъаби хвезарурин абун. Гьанже гъол жаниб ккарал, туснахъалда ккарал, дора гьанир рукӀарал чи тӀаросун росдалъа рачӀунев вуго, шагьаралъа рачӀунев вуго гьанире, гьеб гъоза гьоркьоб хӀалтӀи гьабизегӀан заманалда гъоз, дорго хӀалтӀи гьаниб нижеца хехабун гьабулеб буго, хъубабщинаб хӀалтӀи. Гьанже рейдали каникул байбихьун буго, студентал рачӀина магӀарухъе росабалъе, тӀасиял классазул цӀалдохъаби даб эбел-инсул росуйилан абун, магӀарухъе рачӀуна, гъозул хӀинкъи жо, дагьаб нужер хӀалтӀи цӀикӀкӀинаха. Гьанир ругел росабалъ цӀикӀкӀабищха, даже сигарет ричулел росаби руго нижер Шамильский районалда. Гьанже гъоб жиб школадиги ун нижеца гьабуна, гъозаги выступлениеги букӀана, гъозул бажан букӀун организаторна школалда, гъол гӀолохъаби бичӀчӀизе гьабуна, гъол цо лирикайна абун, цо мацӀалда гъол цо гӀиси-микъина ту щолел жалги гъоб жоги бигьуларелъи. Гьанже гъоб шагьаралда ругел гӀолохъабаз гъоб доступги букӀун, гъобги босун, гьанир эхеде рачӀунев вуго гьанир гӀолохъабазда гӀолел гӀел хвезабизе гӀадада. Гьанже гъоза бичӀчӀизабун, эбел-инсудаги абуна, гъов рачӀараб ханур цобериги контроль гьечӀо лъимал туге аб рейдалил заманалда. Щайгун гъо шагьаралда рачӀунел более образованный, более доступный гъол вахъги рукӀун, информация больше владеет, киса щиб щолебали, кин уже хӀалтӀизе бегьулебалиха. Гъосе хӀалтӀи гьабизе постоянно жиб росулъ нижер чиги тараб бакӀалде руго, официальноха, гъоз нижехъе тола информация, радал къайса гӀолохъаби данде ракӀарулел ругони, нижехъе сразу ахӀун, рачӀин жо гьабизеха, практически работа буго молодёжь гьоркьоб тӀокӀаб щибха нижеца гьабилеб. Цоги щибаб районалда руха гӀолазда гьоркьоб хӀалтӀи гьабиялъул комитет администрацияб цере. Гъозулгун цадахъ хӀалтӀи гьабизе данде кколеб нужер? Гъоза цадахъги гьабула, гъозул обязательно участие гьечӀо нижеца гъоб гьабула. Жиб росулъги руго гъодинал гӀуцӀарал чиха, гъодинал жо гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе среди молодёжи. Има гъолги привлекать гьарула, гьаниб же специальный комитетги буго гъолъе хӀалтӀи гьабулеб. Профилактический цо хӀалтӀи рахъалъ идеально букӀина Шамильский районалдаха. Чуть-чуть хромает у нас раньше, который был Унцукульский район, гъубасда дагьаб обстановка лъикӀ букӀинчӀого, цо гьабизе буго жедигӀан. Гъоб гьанже гъоб Буйнакскалъухъ передавать гьабуна цо нерагьарас нахъе, Хунзахъги постоянно гъодин гьабулеб буго. ГӀаламадеги бичӀчӀана гъоб жо цо бекьулеб бугеб жоги бекьизе бегьуларелъи. Даса зарал гури гьечӀолъиха. Исана сон щвезегӀан цӀалулеб букӀараб Унцукульский районалъ цере харачӀина, гьанир байхъ букӀана, захӀматин нижер гъоб гӀадамазда бичӀчӀуларого, херал чияца. Гьеб буха габани. Хвалеб букӀана гъожо цере гъосул мугьал ричунила, тӀербахъ гьабулин амуха. Гъожо бичӀчӀизабизе, почти сон ана гъо халкъалда бичӀчӀизабизе, жакъа нижеца нужеда актги гьабуни, цоги жо гьабуни, метер хӀежалдаги риччаларо нужер, нужер квалквал букӀуна абун, цо бичӀчӀараб гӀадин ккана, гъоза лъалароха, Исана иши гъоз гьабизе, операция мак байбихьана жир гьан маялда. Гьимахал хӀасул шала гьанахъе гъожо бекьулеб букӀани, значит, гъол гӀадамал гъожо хевхинибил кӀолеб гьечӀо. Гъоб наркоманазул армиялъе нухкъай буго кколаха школазда гьабулеб хӀалтӀи. Сундалъун нужер лъугӀулеб? Кинаб бугеб бухьен школазулго? 10, 11, 9 класс гьоркьоб, выпускной гьоркьоб ун нижеца кин киса киги гъоза гъол, нижер специальный ролик рукӀун рихьизарулел. Гъодаса бугеб заралги, гъодас гӀадамал холеб куцги, гъодинаб хӀалтӀи гьабуна киса киги, Шамильский районда гьабуна, Хунзахъ гьабуна, гъодинаб хӀалтӀи бихьизабуна нижеца киса киги гӀадамазда, школьниказда, гъожо жодоргоги вуго, организаторин чи вукӀун вуго, директор школаги ахӀун, классный руководитель ахӀун, Шамильский именно хӀедда жан имею в виду, эбел-эменги ахӀун, гъол лъималги гӀурчӀизабун, гъоздаги рихьизарун, гъол кинабиги рихьизарун, гъосул заралги гьабуна. Гъоя эхесиго нижер профилактор кӀудияй Хасайбат Валиевна абун, гӀадан гъо ячӀун, гъосги лекция гьаруна гъозе. Ну, гьесул рахъал гӀемер хӀалтӀи гьабуна постоянно. Наркологал, врачал жал гӀахьаларищ гъодинаб дандчӀваязда? Местный ахӀула гъосул бугеб зарал бицинха гъоб. Чиясул, например, гъоб дезоморфин дица абулеб, обиходный название буго гъосул, каркадулин абула гъоз. Гъоб гьабулев чиясул даже хӀетӀе меца кканиги, гъоба цо гьитӀинаб бидулихъ тӀун аниги, гьагъаб бакӀ турулеб, гъоб гӀодоб кколеб жо, кинаб нилъ рихьизарулеб. ГьитӀинал гӀолохъаб школьникабазда нарколог врачас бицун гъозе гъосул букӀунщинаб зарал. Ахирал соналда гьелъул хӀасилалда, наркологал хӀалтӀизариялъул хӀасилалда хварал гӀолохъаби лъугьани гьединал лъугьа-бахъин рукӀанищ? О, передозировка абуна жица. КӀиго смертный случай ккана нижер гьаниб Шамильский районалда. Шайх МухӀаммад, гьединал лъугьа-бахъиназул хӀакъалъулъ нужер телевидениялъ, радиоялъ, газеталъ бицунищ? Кинаб кумек щолеб прессаялъул рахъалдасан? Эбел-эмен бечедав чи хвараб заманалда заключение врач даёт, что сердечная недостаточность хвани гъовин абун, хотя мы его знаем, что от передозировки умер, гъов ккола гъов кӀуди-кӀуди хӀакимзабазул лъимал, гӀемерасе холищ, лъимал холел руго хӀакимзабазул. Гъоб жо гъоб официально къватӀибе кьолеб гьечӀого буго. КӀиго-лъабго мун гьадица дирго выступлениялъ абуна гъоб, нилъеда лъала гьев кин хваравин абунха. Возмущение букӀиналъ эбел-инсуги гӀагарлъиялъги хун хадуйлин нужеца гъоб жо жиндир вас абизин абун гъозиги бокьуларо гъоб, бокьани бокьичӀониги, хадув гӀолеб гӀелалда лъазе ккеларищ щиб гьун гъов чи хваравили. Гьенир случай руго нижер гьанир передозировка ккарал, хварал гӀолохъабазул случай руго. Жеги хӀасил кьоллъун ккелан, масала, дир пикруялда, гьагъал гӀолохъаби жалго рачӀинан толелха нуца гъол, гурища? Лъарабго бачал, масалалъун, клиникаялдаги сах гьариялъе, гъолтӀаса гъол тархъан гьариялъе, эркен гьариялъе хӀалтӀи абулеб букӀарабани, законалда рекъон гьединаб закон букӀарабани, хӀасил цӀикӀкӀун ккеларонищ? Дила гьабун, я гъо ккун хадур гурони гъол учёталъ гьез нижер ихтияр букӀунарелъулха. Официально чун ватани, например, хӀеда жанив 12 гури наркоман гьечӀин абун официально состоит на учёте. А самом деле цохӀо хӀеда жанив потребитель руго около 40-50 человек бухӀулев. Гъов кинабго чи лъезе кӀоларо гъоб, хӀукуматалъ ихтиярги кьун гьечӀо гъов чи вачун гъой аназе кьезе тӀамун гъов чи наркоман вугищ, гъос хӀалтӀизе рищин абура гьагъаб жал. Гьес нижеда лъалеб буго гъов чияс бухӀулеб букӀин жо гьел гъов кквезе щвечӀони гъов чи наркоман кколев гьечӀоха. Дур пикру, масала, гьаб хӀалтӀи дагьаб цебе туркӀизабиялъе щиб гӀолареб бугин, кинал захӀмалъаб нужер ругел? ЦохӀо тичӀо учреждениялда уже гъодинаб планалда буго гъоб гьабизеха, тестирование гьабизе гъол киназего рачине рачун гьаназ кьезе тӀамун, вугищ гъов наркоман, гьечӀищали гъов, гьимаха. Гъодинаб профилактика гьабулеб бугони, например, кӀуди-кӀудиял учреждениялда ратани, 20-30 чи хӀалтӀулев ва цо хаб 10-15 процент гӀаги молодёжь бу хӀалтӀулев. ЦохӀо молодёжь вачине вачун, гъоб анализ кьезеги тӀамулев вугони, гъозухъ вугищ, моцӀаз цебе гъосо хӀалтӀизабун уматаниги наркотик, гъоб жо бихьизабула, анализ бихьизабула гъов чиясул крови содержит какие-то наркотические жойин абун. Цогиязеги букӀиналъул мисаллъунха, майни абун, гъов чи наркоман ватаниган хӀалус нахъ рехани. Гъодинаб жо гьабизе мех щун буго, уже жив чи ратин рачун кӀудиял учреждениялда, молодёжь хӀалтӀулъин ратин рачун анализ кьезе гъоги тӀамун, гъозул бидус бугищ гъоб балагьараб махал, лъараб махал, гъодинас гъоб нахъ рехулев вугони хӀалтӀуса, эбел-инсухъ балагьичӀого. Гьавас наркоман вуго, гьав тезе болар хӀалтӀулин абун, гьеб мах гӀолеб гӀелас ургъилаха ва гьал наркотикал хӀалтӀулел ругони жо хӀукумат хӀалтӀуйго босулеб гьечӀо, цӀализего босулеб гьечӀо, жиндир букӀине бущинаб проблемайин абун ургъизе мех щун буго гъозда кӀалъазе. 31 маялдаса нахъе гьукъун буго Шайх МухӀаммад Хъалиянги общественный бакӀалда цӀализе, масала, гьаб закон, дур пикруялда, гӀумруялда бахъинабилда. КӀвеледай гьаб тӀубазабизе. Нижер гьанир росаби руго, даже сигарет бихьулел, бичулел бакӀал. Районный централда, цолягъан байхъ гурони, сигарет бичулеб бакӀ гьечӀо. Гъоб цебе гӀадин гуреб, гӀолохъабаз диде бихьичӀо, открыто цӀалеб бакӀ гьечӀо, цӀакъ гьесул рахъалъ бергӀилареб батила, гьитӀинав нихьидас кӀудияв вихьараб бахчулеб буго, бахчунгун цӀазего гьечӀо, дов цебе гӀадин открыто цӀалеб гьечӀо. Закон бергьун гуроха, гьеб буго шаригӀат бергьун гурищ гьедин кколеб? ШаригӀаталъ гӀадамазул дагьаб сознание бачӀана, бигьизани бухӀизин абун, гьимаха. Бахъани лъикӀ букӀинарищха? Гъоб сигареталдасан хадуб бачӀунелъа гъоб цоябги. Ахиралда гӀолохъабазе хунсун щиб дуе абизе бокьила, Шайх МухӀаммад? Жодорго гӀумру цӀунизе хитӀого щиб хизан гьеца абил? Жодорго гӀумру цӀунизе хез. Аллагьас малъаги гьезда. Жеца малъун цӀуларо, эбел-инсуцаги вас квеша вахъин лъиниги бокьуларо. Эбел-инсуцаги малъула, лъикӀал гьабе, кӀудиясул хӀурмат гьабейин абун, Аллагьас малъа рахъаги. Гьеб букӀана районазда гьоркьосеб наркоманиялде данде хӀалтӀи гьабиялъул Шамил районалда бугеб хъулухъалъул руководитель Шайх МухӀаммад ГӀабдурахӀмановасул кӀалъай. Метер щибдай рагӀила гӀужи гъураб замана, жеги щибдай бихьила бахӀи къосараб агьлу. Метер щибдай рагӀила. ЧӀахӀисе борохь гӀадин вахчун вагъулев тушман, нахъасан бортулеб гьве балъго лъазабураб рагъ. ЧӀахӀисе борохь гӀадин вахчун вагъулев тушман, нахъасан бортулеб гьве балъго лъазабураб рагъ. Росу бичулел цоял, инсухълъи кьолел цоял, дунял бикьулел цоял, ракьал тӀутӀулел цоял. Росу бичулел цоял, инсухълъи кьолел цоял, дунял бикьулел цоял, ракьал тӀутӀулел цоял. Кирго рекӀарал цӀаял, цӀоб тун кколел буранал, фронт кинаб, тыл кинаб, кибдай дандчӀвалеб гӀажал. Кирго рекӀарал цӀаял, цӀоб тун кколел буранал, фронт кинаб, тыл кинаб, кибдай дандчӀвалеб гӀажал. Замана гӀужи гъурал, рохиладай хирадав, бидул квераз кваналел, кантӀиладай гьардарав. Замана гӀужи гъурал, рохиладай хирадав, бидул квераз кваналел, кантӀиладай гьардарав. Дуца бижараб дунял бацӀцӀад гьабе, я РахӀман, дуца рухӀ лъураб гӀалам бигьинабе ва РахӀим. Дуца бижараб дунял бацӀцӀад гьабе, я РахӀман, дуца рухӀ лъураб гӀалам бигьинабе ва РахӀим. МугӀрул гьечӀони зо ургъеле босулей. Цо лъади щун хадусан, хваниги кӀваричӀоан гьобол тӀаде вачӀиндал, тӀаса ургъел босулей. Цо лъади щун хадусан, хваниги кӀваричӀоан хинкӀазде хьул тӀамидал, тӀалъун кьарияб гьангун, гьанже кванай дир херав, аскӀове чӀолей къурулай гӀолохъанлъиги ана, лъималги гӀолел руго, лъадилъун гьанже дуе яс гӀадан ячӀинаро, ячӀинчӀони кӀваричӀо, кӀудияб рогьо гуро, габурсерун къвалбазе цо къоролай щванани, талгьа цӀураб гӀарацги, гӀатӀал цӀураб цагъурги, цо гургинаб черхалъул пончик гӀадай къоролай, радал цӀурал чадалги, къадиялде хинкӀалги, гьелде тӀаде шишаги, щвайги Аллагь дие, мун рукьби данде къаледухъ, къвалги бан хурхун чӀолей, цо гванзай къоролалъул къвала кьеккайги, Аллагь, къаси сардал гвангъараб, къад къоял кӀочон тараб, рокьуца гӀорцӀулареб гӀумру кьейги дуй, Аллагь.